Dobre, evo javlja se Dino sa sjebanim glasom, sa mojim rođakom Dinom. Ako ne znate, iz Frankfurta se javljam uživo. Evo moj kolega Oliver, kako ste kje fantje? Sam en tako kratki vlog da povem, mi hodimo tuki u Frankfurtu po jednu, kako se reče že ova ulica, kako se kaže? Zeil. Zeil, nijem pojma, ali to je kao neka čopova, ali je stari ogromna, gledajte fantje tole. Gledajte, tole je samo en začetak polka k govana. Od crni, žuti, zeleni, bljutavih, kakšni ko. In tukaj je folk, govori, tukaj je mešani raus iz moje Slovenije, daj pejte sem pogledati, koliko je mešanih ljudi, pa boste pa videli, da je cel svet mešan in da niste vi edini na svetu, ker boste živeli sami. Ampak dober, nima veze. Jaz vam samo hočem povedati, da tukaj je moj babo delu, ki je pač delu v Nemčiji, pa je kući nosio pare. In, a vidite, onu kuć tam, onu kuć moj baba radio. Ono je štemo tamo, on pravio fasadu. Tako da veste, vsi gastarbajteri kam grejo, oni grejo sam da naredijo to mesto, da pa lahko na selu furajo Mercedes. A ne? Evo še malo da pogledate. Kaži malo folk kako svi nakupuju, pare troše zato što imaju. Ja, imaju. A ne, a možu mogu trošiti. Jebote, gledamo stari moj, pun grad, svi pun para, svi uživaju, smiju se. A šta mi kad Piju kafu za 5 eura. I to je to. jedu govna za 10 evra, mi jedemo džabe. Traže doze za 15 cent. Ja. Če piksno najdeš, pa je odneseš, dobiš 15 centov, se pravi prazna piksna. Tako da tudi to se da zaslužiti. Evo še malo da pogledate, kako izgleda. Upam, da se kaj vidi. Ljudi neomejeno. Ja. Tako da, kaj ne rečem, fantje, kratki vlog iz Frankfurta, Nemčija in uživite, pa se vidimo. Ajde, živjeli. Ajde, fantje, pozdrav moje. Ćao, ajde. Veseli bili i nešto varili.